birthday to... Happy birthday. Maano pa mo? Microphone pa na? Oh, sige na, pray na. Prayer na. Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord Heavenly Father, Lord God, thank you, Lord God, sa inyong kagabihan, Lord God, sa kabuhi ni Sherman, Lord God, na kitagaan mo siya sa dugang kabuhi, Lord God. Lord, thank you sa iyo life, God. Ikaw magapadayan nga magpakamayon sa iyo, Lord God. Lord, salamat sa pagkaon, nga ikaw nagkaroon, Lord God. Lord, salamat sa financial sa pagpapayad kag pagluto sa iyo, Lord God. Ganit, Lord God, ganito na, Lord God, nabalik naman sa iyo mo sa Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano, wish na. I wish you a Merry Christmas. Yeah, thank you. Okay na? Okay na? O, sige na. I work all night, but I feel so good.